Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün BİM'den 40 liraya satın aldığımız FreeSound kablosuz kulaklığın kutu açılışını yapacağız. Ürünün kutusu şu şekilde karşımıza çıkıyor. Arka kısmında da özellikleri detaylı olarak yazılmış. Bunlara göz atacak olursak Bluetooth 5 özelliği bulunmakta. Bilgisayar ve mobil cihazlara tam uyumlu olduğu söylenmiş. Çekim mesafesinin 10 metre olduğu, kulaklıkların çalışma süresinin 7 saate kadar batarya ömrünün olduğu belirtilmiş. Kulaklık hassasiyetinin ise 95 desibel artıdan eksi 3 desibele kadar olduğu belirtilmiş. Kulaklıkların batarya kapasitesi 45 miliamper, şarj dolum süresi tam olarak 2 saat ve LED indikatör olduğu da cihazda belirtilmiş. Cihazın ayrıyeten Bluetooth 5 olduğunu söylemişti. Güçlendirilmiş baz, rahat kulaklık yapısı ve çağrı cevaplama ve sonlandırma özelliği de cihazda bulunmaktadır. Cihazın kutusunu açalım hemen. Cihaz direkt karşımıza çıkıyor. Öncelikle bir adet şöyle şık bir saklama kabı, güzel bir şekilde tasarımla, şunu gösterelim. Bunu her markada bulamıyoruz. Ve fiyatına göre de koymaları iyi bir şey olmuş. Bir adet Türkçe kullanma kılavuzu belirtilmiş. Garanti belgesi vesaire bulunmakta cihazda. Ürünün önce şarj adaptöründen bahsedelim. Şarj adaptörü şu şekilde. FreeSound logosu bulunmakta. Model numarası bulunmakta. Burada. Kulaklıklarımızı açacak olursak, kulaklıkların bir kendi papucu bulunmakta. Bir adet de küçük papuç ek olarak konulmuş. Kulaklıklar gayet şık tasarımlı olduğunu söyleyelim. Şu şekilde. Cihazların şarjı var mı yok mu bilmiyorum. Cihazları anladığım kadarıyla şu şekilde koyuyoruz. Mıknatıslı otomatik yapışıyor zaten. Şuradan da herhalde USB'ye takarak cihazı kolaylıkla şarj edebiliyorsunuz. Şurada soketi bulunmakta. Açılıp kapanma soketi. İleri geri aldığınızda USB girişi çıkıyor ve cihaz şarj olduğunu söyleyelim. Cihazı uzunca bastığımızda şu şekilde açıldılar. Bluetooth'a bağlanmak için kırmızı yanıyor. Şu anda Bluetooth'a bağlı olmadığını söylüyor. Kırmızı, mavi yanıp sönüyor. Cihazla ilgili detaylı incelemeyi YouTube kanalımızda bulabilirsiniz ileriki videolarda. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.